Kalau pai itu ikan yang semen, udah san hajar tingkat sekali. Pai itai pelap cenong sudah. Itai wada bar yang distrik yang you have to with a district the poi lesaki cini lengba lengba yang semen. Dia isan hajar sekali. Pai ini delek ada semen yo. Pai at ni arca degi kercan ni. Ini to aku buat cepi pai nong trong cenong apa Meghalaya. Bisnyo babi pak yo. Sange Mardor, ya ke Cook Factory, jong ke Seri Semen. Namar kani ke Sorkar, balik ke Asia, ya kate ke company Seri Semen. Imat kaladap syakot bamja, hakate ke company, ya kini kinong yalam, jong kani ke Sorkar, ke bamenta. Lada umday kumta, kumnuk su aibor, haki kum jongki, ban sulat hisyaj, bat kawang tergas, kumtu ya kiru ba. Hawa kidawa ya ke hok jongki. Ngan si ong kumni ya gitu kiba kersian ya ke Seri Semen namar tang nang venta ke si hajar tingka ki kloi bandi lilam ya kalawai ki khun ki ti ki jongki kat bakane ke company Seri Semen kayo ada sepak klur tang hak si benai ke bumi nakani ke mar pok khendo nakani ke jela ke jongi hende tang baladon nang pun biet tang si hajar tingka ki labi bat klet lut har ya kalawai ki pateng ki bangsawan kani baru kani kejing ailat jong kani ke Sorkar kani ke jela bat onda kilayo sangkam sengjam kila sedang man penibor kela ya kita rai jela bat ya kani ke Seri Semen la ai dak Sorkar NPP tarai namar ba ke NPP kating ya ke BJP napo Delhi bat kam khain pat ban pensitom yang pai ba jong ke jela bat sakawai pat ke bang Jumat man kepor kadai be ke jing bi ke jong nga ke jong phi kum ki pai ba namar ngila su ai bor ba pen ki khat be tang yuju suju ban ngideru kijak benriu ki baklet bi ngasatu kat ba kadang rul kani ke Sorkar hapok ke jela Meghalaya ki pai ba kini miok satia ke jengsuk bat ki pateng ki banwan bat ya kani ke Sorkar hang ni imat kala sya kontrol baik hakini kijak company bat kat badang sencari ki National Party ke jengjot ru kadang bun ku ki khun kasi bat jantia ke NPP kam jukwa ban le hela surok Hendrai ke kontrol baik nya ke jaka bakasyong. Ban aibor, bat phak, ban pensitom baik. Ya kiba persya, ya ke Seri Semen, bat ya kiwe pat, kijai company.